fyrsta leik íslenska liðsins á Evrópumótinu hér í Króatíu lokið. Sigur Króatíu staðreynd 34-29. Strákarnir voru nálægt því að jafna í seinni hálfleik en það tókst ekki og Króatarnir í raun sterkari allan tíman. Teitur Einarsson var valinn maður leiksins og við heyrðum í honum ásamt Einari Guðmundssyni þjálfara og fyrirliðanum Úlfi Kjartanssyni. Við vorum voða flotti sko, byrjum vel, leistum við sér næst niður, korti bjóðleiknum og þeir heldur sér bara þeirri fórskotu í alla tíman. Hvernig var ykkar leikur? Var hann á pari við þessi þetta að gera? Já, miklu leiti, við varum frá illa með dauðafæri og reyndi að spila þátti hægt á söfnin í sóknina á köflum sko, annars vorum við mjög fínir sko. Eigið meira einni? Já, við erum meir inni, miklu meir inni. Við erum að spila miklu hraðar og nýta öll þessi dauðafæri sem við erum að fá. Við erum dálítið hikandi, örugglega stress bara í mönnum. Þetta var bara ágætt. Við náðum ekki að spila okkar leik, en vonandi við náðum því bara á morgun á móti í Svíunum. Hvað vantaði upp á? Það vantaði bara alltaf kraft í okkur, náðum ekki neinum takt í spilinu og við vorum bara eitthvað hrættir. Náðum ekki alveg okkar leik. Okkar leik í gangi í vörninni heldur, vorum eitthvað hræddir þar og markvarslan kikkaði ekki inn fyrir í seinni hálfleik. Viktor var flottur í markinu. Við lendum undir strax í byrjun og erum að elta alla leikinn, við náum ekki þessum takti og tempói sem við eigum á okkur að vera. Lendum í erfileikum með 5-1 vördina, leysum hana miklu betur í seinni hálfleik. En hérna, voru þess að erfitt að elta, við vissum að þetta var mjög gott lið og hérna við erum með okkur besta leik, en svektastu með að hafa ekki náð að jafna í seinni hálfleik. Þá fannst með við erum svona að ná yfirhendur á leiknum og tökum okkar leik. Þannig að ég svektastu yfir því, þar áttum við möguleika að komast inn í leik. Væntingar þeir í mótið? Já, við ætlum okkur á top 8 og þá verðum við bara að vinna Svía morgun og tekka á sunnudag. Það er ekkert annað sem heitir og við verðum að spila betur heldur en við gerum í dag. En margt gott í þessu, menn börðust eins og ljón, lögðu sig alla fram, en vantaði hæslumunin á taktinn í þessu við ætlum að gera.